Assalamualaikum, nama saya Muhammad. Tajuk present kali adalah tentang tokoh Abu Hamid Al-Ghazali. Abu Hamid Al-Ghazali yang dikenali sebagai Al-Ghazali di Barat adalah seorang imam Islam. Beliau juga merupakan seorang wali Allah yang besar dan lebih dikenali sebagai seorang Islam, serta disepakati oleh para ulama sebagai Al-Mujaddid untuk turunnya. Nama penuh beliau ialah Muhammad bin Muhammad dan nama gelaran nisbahnya Al-Ghazali. Al-Ghazali At-Tusi. Nama panggilannya pada Abu Hamid di antara nama-nama gelaran lain yang padanya ialah Hujjatul Islam, Siraj Al-Mujtahidin dan Zain Al-Abidin. Latar belakang beliau ialah Abu Hamid Al-Ghazali dilahirkan pada tahun 450 Desa Ghazalah di pinggir kota Tus yang terletaknya pada hari ini bahagian timur laut negara Iran, berdekatan dengan kota Mashhad, kota wilayah Khorasan. Keluarga Abu Hamid Al-Ghazali kuat beragama. Ayahnya bekerja menenun kain dari pendidikan beliau. Beliau belajar awal di Dinashpur, kemudian belajar di Nizamiyah, Baghdad. Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali telah belajar ilmu fiqh daripada seorang alim yang bernama Al-Sheikh Ahmad dan Muhammad Ar-Radakan. Dia juga telah mempelajari ilmu nahwu dan ilmu hisab serta telah berjaya menghafal isi Al-Quran. Dia lebih menggemari ilmu zahir seperti ilmu fiqh, sedangkan adiknya yang bernama Ahmad itu sejak masa mudanya lagi sudah mula cenderung pada ilmu tasawuf. Pengaruh awal beliau. Pengaruh awal dipengaruhi oleh pemikiran filosofis dan teologis Aristoteles, Farabi dan Al-Farabi. Perubahan spiritual. Mengalami krisis spiritual yang mengarah ke penggantian hidupnya dan dari kehidupan akademik menjadi pencarian spiritual yang mendalam. Perjalanan beliau. Beliau melakukan perjalanan selama beberapa tahun sementara dari tempat ke tempat untuk belajar dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Luqman Hakim bin Zulkifli, nama matrik 04 DAD 21F1999. Saya akan menyambung itunya ialah karya-karya penting yang dilakukan oleh Imam Al-Ghazali. Iaitu yang pertama adalah Ihya Ulumuddin, pembaharuan pengetahuan agama. Tahafut Al-Falasifah, yakni kritik terhadap filsafat. Al-Munqidh min Al-Dalal, yakni pembebasan dari kesesatan. Seterusnya ialah pengaruh bagi Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali dikenal sebagai salah satu cendekiawan Muslim terbesar dalam sejarah, berpengaruh dalam bidang filsafat, teologi dan tasawuf, yakni mysticism Islam. Seterusnya ialah pengabdian. Menjadi dosen dan pemimpin di Universiti Nizamiyah di Baghdad, kemudian meninggalkan dunia akademik untuk mengabdikan diri pada pencarian spiritual dan mengajar di madrasah-madrasah. Seterusnya ialah kematian beliau. Imam Al-Ghazali meninggal pada tahun 1111 Masihi di Tus, Persia, sekarang Iran. Seterusnya adalah sumbangan Imam Al-Ghazali. Pembaruan pemikiran agama. Al-Ghazali melakukan pembaruan besar dalam pemikiran agama Islam dengan karyanya yang terkenal iaitu Ihya Ulumuddin, pembaruan pengetahuan agama. Karyanya ini memberikan wawasan mendalam tentang ajaran Islam dan memberikan pandangan baru tentang spiritualiti, etika dan akhlak. Seterusnya ialah kritik terhadap filsafat. Dalam karyanya Tahafut Al-Falasifah, yakni kritik terhadap filsafat, Al-Ghazali secara kritis menilai argumen-argumen filsafat Aristotle dan para filsuf lainnya
yang bertentangan dengan ajaran Islam. Karyanya ini membantu menyelaraskan filsafat dengan pemikiran teologis Islam. Assalamualaikum. Nama saya Amir Iskandar Azmi. Nombor matrik 04 DAD 21 F 2011. So, ini ialah sumbangan bagi Imam Al-Ghazali. Pembelaan terhadap tasawuf. Al-Ghazali adalah salah satu tokoh yang sangat berpengaruh dalam pengembangan tasawuf melalui karya-karya terutama Al-Mufdi, pembebasan dari kesesatan. Ia memberikan legitimasi filosofis dan teologis pada praktik-praktik tasawuf. Pengaruh pendidikan. Sebagai seseorang pendekiawan, Al-Ghazali memiliki pengaruh yang besar dalam sistem pendidikan Islam. Karya yang luas digunakan sebagai bahan ajar di madrasah dan universitas Islam. Ia mempengaruhi generasi-generasi cendekiawan Muslim yang selanjutnya. Penekanan pada pengalaman spiritual ialah Al-Ghazali menekankan pentingnya pengalaman dan keberadaan pribadi dalam mencari kebenaran untuk membantu memperkuatkan dimensi keagamaan dalam pemikiran Islam. Pengaruh panjang ialah sumbangan Al-Ghazali tidak hanya dirasakan pada masanya tetapi juga terus berlanjut hingga zaman moden, tetap menjadi bahan rujukan penting bagi para Islam dan menjadi sumber inspirasi bagi banyak praktik spiritual. Imam Al-Ghazali memiliki pemikiran yang mendalam tentang etika dan peradaban yang memberikan kontribusi besar terhadap pemahaman Islam tentang moralitas dan peradaban. Berikut adalah beberapa poin yang penting dalam pemikirannya ialah ketergantungan pada Allah. Al-Ghazali mengajarkan bahawa segala tindakan manusia harus didasarkan pada kesadaran akan ketergantungan mutlak pada Allah. Etika bagi Al-Ghazali tidak hanya tentang tindakan fizik tetapi juga tentang keadaan hati dan niat bersumber dari kesadaran akan keberadaan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Syahir bin Hiyatul Kibri. Nombor matrik 04 DAD 21F1021. Pemikiran Imam Al-Ghazali. Pentingnya akhlak bagi Al-Ghazali. Etika atau akhlak adalah inti dari ajaran Islam. Ia menekankan pentingnya mengembangkan akhlak yang baik dalam hubungan dengan Allah dan sesama manusia. Menurutnya, hubungan manusia dengan Allah tidak dapat dipisahkan dari hubungan dengan sesama manusia. Keseimbangan dan moderasi. Al-Ghazali menekankan pentingnya keseimbangan dan moderasi dalam semua aspek kehidupan. Ia menolak ekstremisme dan fanatisme dalam beragama serta menekankan perlunya menjaga keseimbangan antara keperluan dunia dan akhirat. Pembangunan diri. Al-Ghazali mengajarkan pentingnya pembangunan diri dan introspeksi pribadi. Menurutnya, setiap individu harus berusaha untuk memperbaiki dirinya sendiri dengan konstan mengoreksi kelemahan dan kekurangan serta meningkatkan kualitas moralitasnya. Pemikiran Imam Al-Ghazali. Peradaban dan pendidikan. Al-Ghazali percaya bahawa peradaban yang kokoh dan berkelanjutan hanya dapat dibangun atas dasar moralitas yang kuat. Oleh kerana itu, pendidikan moral dan spiritual menjadi sangat penting dalam pembentukan peradaban yang berkelanjutan. Keadilan dan kemanusiaan. Al-Ghazali menekankan pentingnya keadilan dalam semua aspek kehidupan. Baginya, keadilan merupakan prinsip yang mendasar dalam menciptakan masyarakat yang beradab dan harmonis. Selain itu, ia juga menekankan pentingnya kemanusiaan dalam perlakuan terhadap sesama manusia, termasuk dalam konteks hubungan antarabangsa. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Harap maaf jika ada salah silap terkasar bahasa dari kumpulan kami. Sekian, terima kasih.